Nang ta hun tawi thei ang tak ka hmang nuom leiin, in hung tawk tawk hi ka hril seng lo, kan hriet thiem phak lo, harsatna ei tuok khawm, insunghai khawm um a ti ti hai kan sui ta. Hi hun ni poimaw tak el, ta dinga hi ti kei ka kei ṭhuoina sawrkar sirpi thar, thaw dan thar, bul ṭanna in hung hriet hi ka lawm em em a, Pathien hmingin kum lo thu kan sawi raw se. Chun, hril ding a, ei ang khat chun tam tak a um ding a na. Chun ka zuk hril nuom ka tel chu, tuta ei inremna hi keini khawm kan duthusam a ni naw nih. Amiruokchu tu nge huna, party anga District Council a lo ti a, ka sawrkar submit plan proposal ti ni khawm a thaw thei lo tel ding chi dan. Chun thaw khawma inphu taka thaw inphu chawk chi dan. Chuhai chu an ni thei a. Thil ropui tak chu a ni naw. Ei keini khawm kan sin lo. Mi kal kan sin ang tawk. Endawna sawrkar in phal ang tawk. A remtina mi danga um ngai lo. Ei ang thaw. Ropui sawrkarin a phal. Ropui kan ti a, lawm um kan ti a. Duthusam tak, Sixth Schedule ti kha, kawm zo lei la khawm. Chu chu, mipuihai, a bikin, pu tienga mihai kha, hi lai hmun kan um naw, Zoram kan best naw, ti ni lo. Ral ta thei tawpin chu le chu, inkim mat khawm ei na. Kha tieng khan, ka zuk hril nuom chu, a hnam ding deuin. Hmar kohran a lo um inla, party khawm Hmar party a um inla, a Hmar ko i society thil thawna reng reng hin, a bikin hi, ei constitution hma sawn fe ta, Mizoram tienga tlawmngai pawl khawm hi, Hmar ṭawng a hring tak takna ding chu, Hmar hnam a hring tak takna ding chu, ei delna leilung, ei control, ei thunun kha a tam tawk a ring tawk khawm ni a na. Chu neka poimaw le chu ṭawng an la, ei suk bun tawk ding a na. Chu chu awl taka hnam hun hriet theina. Chuleiin chun ei bul ṭanna dingin Hmar ṭawng ei bul a ṭul a. Keini khawm hi kan nauhai, ka unauhai, tu suk suk bu, kan unauhai, an lo pui a. Ni danga, Lusei ṭawnga ka biek kha khai a, an biek mawp mawp a kan lu pa. Khang ang khan, kan thaw. Inzahpui lo. Vawisuna ka hril ang khan. Mizoram sung an ta. Sawrkar ti ti. Lam thila chun an lo ti ni te te. Ti hma ka khawm. Ni mani, Bengva ka ko ai san khawm ka ti ni ta ni. Ni ka tu, legal tak khawma, khawm ei u hi. Ei thaw hi, chu chu a pan ni ti hi, kan chu lo a chun, ieng ang nam a ni, an hriet tlang theina ding kha, tuta vawisun signature kan pek khan, an ti pa le, ei hriet thei dingin, i group-a, ieng ang nam, thaw thei ding, ei reng a, ei en nuom ang chun, ei hung hriet ding a nih. Chutaka chun, a tlangpui ei la hmu hma, a tlangpui chu, an ta ding a poimaw deu, kan hriet sawrkarin a phal chu. Doordarshan le All India Radio Aizawl kan hma khan, Hmar program kha darkar 1 ni ta raw se, ti a na. Sikul le Hmar Day kha restricted holiday hi Sinlung area khan ni ta ding sawrkarin an rem a. Chun Sinlung Council kha GRD hnuoia khan ni lo, General Administration Department hnuoia ni lo, Minority and Tribal Affairs hnuoia, Ministry hnuoia enkawl ta ding ti a. Chuhai chu a poimaw deu, a langsar hai chu a, chun sikul tin khan, Eklavya School, Residential School ti le, Kendriya Vidyalaya School kha, pakhat ve ve area sunga indin ding ti kha an rem ti a. Chun chu taka poimaw em em chu, ei rin pei a, an tak em chu ka ngai poimaw tak. Hmar Medium School ti kha, ṭawng foundation, ei tu ṭanna ding a ni a, a tak kha chu, court-a fe mek a um a, 94 a court-a khan tel taka inziek a ni a, Lamboi chungchang khawm, Lamboi sa sukpui ti ngan ka si khan chu, ka khawm kha, a ka ni ta, chuleiin chun, court-a fena hai kha, chawp lui phal te ti ti nau na leiin, ziek lang nei ngai poimaw lu hai ti khawm nei khan, chu, final-na khan, An kal dan um thei a tih, controversial dan um thei a tih, legal process a kan kan ti leiin an kal. In hrietpui ka hmu lo a. Chu chu poimaw, a ngai, poimaw tu hai chun. Chuong chun, chuonghai chu poimaw deu deu, ding tak, dang khawm a um thei a chun, ding ve khawm hang thei chu. Council budget thla hma khan, a tam taka, thaw sari a ni a, tu chu suk kum ding. A percentage le ratio lo chu suklang a ni naw nih. Chu chu 2017, 18 financial year-a ding kha hmang pan ding tiin a puang inremna a um a nih ti kha. La kawr lam ni naw sien la khawm ni lai hin ka zuk hril thei tawk a nih. A reng chun ka zuk hril thei naw a. Ni kha poimaw zuol ni a, chuonga chu ka hril a nih a. Chuongchun bul ṭanna dinga chun ei ṭawng chawisanga, party, society, ei ṭawng hmang theina, a platform a ni thei ang taka ei siem hi a poimaw ti ka hriet a. Chuong a nih, chuonghai chu ei hmalak um pei dan a nih. Sawrkar ei ran ta tia, uma ka, office-a hmu ding ei ngam lo hmai pa hmai. Hotel ni lo, sil ṭanna, sil ṭanna tak tak, ram hnuoia thaw thei lo hmai kha. Overground sawrkar, thuneituhai thawkpuia an ni le pa, ei hman lam a mamaw, ei hmasawnna ding ei mamawhai kha, i paw zui ding, ti a nih a, tuhin awareness siem khawm, tu em em a, an ti ngai Aizawl, an ti ngai hai khawm ei suk le hai, an umna hmuna, tu khawm hai khawm hai khawm a, i hmang hai khawm la pui lo a, tuhin policy tu hai khawm, Manipur mu le a, zung se tu, i man tawk kan ma, mani umna hmuna, bik in le, bik in hai khawm, chun a party a khawm, ei tum dan chun, ei party khawm chu a pui sui pei a, a suk pei ding chun, ei council area, pu ti khawm hi, se political party pakhat le ama in lama, chun ama member pakhat si, ei tum ding a nih a, chuonghai chu, a party na dan a hang ko pen chu, chu chu ei pe a, thil ti hai kha. Hi laia tlawmngai, in hungna hala, harsatna le sumna pai tam tak, in sum khawm khawm, in hung ngai hung ta ro ro chu. Kha laia, hi laia, ei le, sawrkar official ti hai, ti ta hril, kha, an ni hril, a thang a hril khat tu lo, an hril an chu poi ti chu ma na hril. A hun chu rin le nia an lam lei, in hung ta ro ro chu, in hung ta hai te kha, an ni hril. Ti pui inla, ti kan nuom a. Chun vawisun ni hin, vawisun ni hin tum thei tu chu, ei reng ei thawkna, ma pui po po, ei reng ni ei thawk ta na, aw, kan chu tu ni mal kan si na, chu ma chu tu chu tu ha khawm, an ti, ei si kan nuom a. Chu kan pawm dan a na, ei thawk ta na kha, in mi thawkna kha, in mi lai le ta hai ka Pathien malsawm a, ei kha um tawk, ei hnam a kha um tawk le, kei khawm, ka capacity, sa khawm na tin, ka potential le dawm a, hnam ta dinga ka thaw thei tawk a, Pathien khawm a, ka pu tawk a, ka ṭulna ei pu tawk a, ni, tu ta, tin chu a mi chu ta ding, kan ngai a, tu ang chu ngai a, kan nei a, tu chu sa le kan ngai a chu, a hun tawk rawh, chuong a um kan ti chuong naw, kan chuong chuong naw a nih. Amiruokchu, hi hi, ei a hang thaw tak tak a, a hun a hang thaw ding chu, harsa kal ding tak tak hi, a um ve ding hi kan hriet a. Chu lai ta chu, hang hril pui inla, ti kha kan nuom bawk a, chu vawisun ni, ei le lai thawk tang na ni rum rum ding, a bik takin mimal pahni chu sa, ka zuk nuom a, Pu Sonam a lo um a, Mauchar, aw, chule, nunghak deuh te. Anni hi, anni hin. Bul an suk a, kan lei, lei, kona kan thaw thei naw. Chuonghai chu, Pu Muanpui Pu Suanamin, va suk a, kan va thaw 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 a. Anni, hi ti na thaw a, ei pa kan thaw, ei an pawm na khawm. Mipui nawlpui hi le, pui chu, overrun-a thaw tlang hun ta, in chu ka ti a kan ti kha, ka tum raw a, chu chun, chu thu chu an ni a ta ta, tuhin, sawrkar neituhai, hmang la kan tin ang ang chu chu, an ba sawm a, thu ti thu hi, ei tum an ti kha, kan chu sa bawk a nia, mi kan ei le, thu ti sa bawk a nia, ei kan lai kan tu, SPC, thuoituhai khawm, mi dang hai khawm, mi pawl la na hai khawm, an ti na, buai em em pa, an khawm, mi dang tak chu, poimaw tam tak an um thei ding a na. Chuong ni le chu hma tieng, ei ṭawng ur nawk tu la, chu chun political party ei suk tak tawk an chu. Ei party, register party, A chu, an register-na kha hriet a um naw ta a nih. Kha chu buoina um ta. Tan ni chunga an ti thei a nih a. Kha ni thei ko hin, Hmar tieng Pathien zarin reng a ti hi, ei zuk hril. Ei beiseina ni ti kha, a zuk hril hi lo ma. In hung hi, Saigon hawk ti khom, ding khom in um el thei a. Amirawkchu kha ei hmang ro ro si. Pa taka hung hril, hrietna le an hril hi, na kha, a zuk nei lo ma. Chu, a zuk hril dawk a nih. Tuhin, ei khom rak kawr kuma. Le, tuhin, tu lai ni thang seng te, tu lai ang te te. Hmar Inpui aiawha thu hril ding kha. Ei mamaw, um lo ta mamaw. Um lo chun ei senior ex Manipur Takhellungpi Conference a. Ei le Pu Chaltuang ex Minister ko sa kai ko huna dia. Hmar Inpui ti um lo ko. Ni, a ko zo ko che ni ma lo ni le. Ni a ni te so ni le. Hung ta le ni zo hi a sina. A be le le ko ni ko ni. Mizoram sawrkar sawrkar thei u ni thang sa te. Malakna he program hi. Hmang ve tu ni ka hei ta chu le chin tu sang tu pa hu pa nia. Saruang na ta phot ta tu lo ko ni ma ya le. Ngam thil a ni le. Chuong taka poimawna hei nei naw lam ang hi chu ma chu. Hnam thil hei ko chu ko ma ding a ngai ding. Chel ba ka, ei chu, General Headquarter khawmin, hei nama fielna mi pek si chun, ei wan tu le ya ma hang kana, tu le chun hun ka tin chu a nih. Thil tam tak thil ding a hun a ni naw le, a ni naw thu ka tu ma ma. Pi Lalhmingthang Sangte hi a kum a chin ve lo ra chu, a nu Laleng khawp el ti hi a chin tu ka na. Chu vawisuna Mizoram a thil nei a, Hmarhai ei thli tla ei ṭapna, vawi thum a mi thlen uaina a lo ni takna hin. Mizoram sawrkar a lo chawk hming thei ve hi, tiin heng an hung sawi ṭil reng le, ka lawm khawp el leiin, a lawm ama chung lawmthu ka hril a. Mizoram sawrkar te ni um lai kan hi na kan thei si na kan chu, Mizoram sawrkar khawm hei ka nuom a, hei ma hminga lawmthu hei ka nuom a, amiruokchu tam tak thei ding ka hau zing lai, chu po chu tawi thei ka tawpin, Lalhmingthang, hmingte ei tia Lalhmingthang a taimakna le, a huoisenna le, a lungril lengna le a hieng ang hin, hieng ang ei hmang thei ti hi, ka zuk hril hlak nuom a, chun mihriem hi ngaidan an um a. Hotu dang dang ei um a, hotu ṭhenkhat ngaidan le, ṭhenkhat ngaidan an um a. Dah dong heng roi tu ding Mizoram sawrkar na, kan ei han zek a ti. A ropui ka ti a, lawm ka ti reng ṭhang mek ka ti. Chu zan kuran tukin kan khai ti ka. Kei le hi, i bai hong pe ya takin hotu mi 10 vel kan man. Chu chu kan ṭhang thei a, hun special mi pek ko ka ni na. Ka lawm tak zet a nih ti chu ka hril a, chun pakhat. Pu Lalhmingthang, ka thungaina le hi pakhat tawi te. Ani hi ei hriet seng a. Ram le hnam ta dinga thi naw ma. Inpek nia vawisun hin ngaithlak 35 ti man hi la na. Ka tum nawk pek chu ram le hnam ta dinga thi ngam lo ka na. Ram le hnam ta dinga sawt tak tam nuom. Ram le hnam ta dinga tam tak ram ka bawl nuom le tum ka ni le. Ka tum naw ni thi ngam huoisen ni ka tum naw ni. Ka lawm e. Le vawisuna hun tawi te ei zuk hmang zuk. Hun situ, te ngai te kum hmang hai ko ko chung hmang huai thei a. Hun hai ei tu hai lam thei a. Ei tu hai. Awle, tuhin Sakawrdai, Panchayat Bhawan Sakawrdai VC House-a kan um mek a. Vawisun ni 14, HPCD, LF, a party hai le, faction hai le, Mizoram sawrkar, MoS sign-na inremna thuthlung zieka umna ni a nih a. MoS sign-na program hai chu iengkim hmang zo a ni hnungin hi, ruihai ṭhea bu fak tlangna hai MoS lawmna ei ti angin MoS lawmna program nei dingin an hang inbuotsai mek a. Ruoi hung tumtu khawm an um a hi, ei puhai khawm an hung tlung zing a. Chun a ṭul chun ei biek ding a nih hi, an hung thla zing a. Ruoi hi, chanchin ka dawng danin Pu Lalthawmlien, Barak Valley Hmar Inpui President-in ruoi hi a hung tum niin hriet a nih a. Chun vawisun chu hmun hrang hrang an thawk a, hungtuhai Manipur, Meghalaya, Assam tieng le Mizoram sunga hnam ṭhuoituhai hungtuhai le bu fak tlangna nei dingin hi program ri rung mek a nih a. Inhnik taka ei hang fak tlak dingin inring ei ta. A ṭul a ni chun, ei hnam ṭhuoitu ṭhen ṭhen ei hang hmu hai khawm bau khat bau hni ei hang biek pei ding ni raw se, le ei thlir zawm pei ding a nih. Hi mi ṭhen tam takin ei Pu Lalhmingthang a nuhmei ei pi ding a nih. Pu chibai. Thil hei indon chau ka ti che. Vawisuna ei program maw. Aw, ka lungawi taluo. Pathien zar liu liu a na maw. Lungawi nawna iengkhawm ka nei. Hi hin ṭhuoitu ṭhen ṭhen hai an lo inthung tlar ta, inchunga. Inthung dingin an inbuotsai mek a. Ṭhuoitu Haflong tieng an thawk a, hung hai le an nih. Le ruoi ṭhe chu hang ṭan a ni phawt ta. A hung hmasa sain bu an lo fak pei a. Tuhin a hung ding hi tam tak an lo um a. Ṭhuoitu ṭhen ṭhen hai le mi poimaw tak tak hai chu an lo hung naw nih. An hung pei ding a ngai te, hung hung hi. An fak nghal naw chun zan tieng inthimin a hung nang a ni chun a buoi ding a ni leiin a hmasa sa kha an lo fak pei a nih. MoS lawmna ruoi kil mek a nih. MoS sa thau ṭha thei khawp el. Salad le. Line khawm a sei ta khawp el. MoS lawmna ruoi a nih. A hmun Sakawrdai. Ruoi buotsaitu hi, hung tumtu hi Pu Lalthawmlien, Cachar Hmar Inpui, Cachar Region Hmar Inpui President a nih.